Ito. Ito na. Behind the scene. Behind the scene yarn. Hirap. Ayan, ito yung artista. Merids! Merida! Merida! Oh. Merida! Kaya ka dyan. Yan ang behind the Merida! scene. Merida! Merid! Aran sam sam. Chika, ram sam sam. Baka buman. Uy! Ayan, happy birthday to you. Happy birthday. Alam niyo yung happy birthday to you. Merida! To you. Merida! Kulit? Sa siyong araw siya, ngani. Ayan. Hawak. Behind the scene. Wow! Aran sam sam. Aran sam sam. Hirap niya talaga Victoria lang. Aram sam sam. Merid! Yung nanay. Merida! Aram sam sam. Kailangan namin ticket. Ba? Ayan o. Sorry kasi to sa ano si Merida eh. Yan. Bigay mo na yung mga teddy. Teddy bear. Ito, ayan, yung play. Play ka lang, play. Merida! Merid! Merid! Merida! Yan, yung mga friends mo. Yan. Yan, hawakan mo yung number 2. Yay! Yay! Ay, nanay. Birthday to you. Happy birthday, yung tita. Supportive tita yarn. Ang hirap ng anuhan. Yan, ito naman. Yan. Yan, ito ka na. Merida, pakita mo sa amin yung to. Merida! Oy, sige pa yung to. Wow. Wow! Merid! Yun, number 2. Nag-headbang pa eh. Mamaya yan. Mamaya ulit. Pagka ano. Ang kulit mo ah. Na bata.